Haimena je hegî ma yi zai haimena je kelum de lei. I Awang Riame namai hebaikeu hezie 6, rimai hegî kedeirei nsa zieme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakbuakbe patbe lam gene school leisiki ramme leine ze bun kam di de lei. Acheu lus du government gu du zai private gu du school leisiki ramme leine ze let de ra hangge Manipur gu government ne nzenai baikeu zie 5 bamai ge kamkeu gai dai ne lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur gu government ne government gu zaine private gu school leisiki ramme leine ze let dai ra hangge kamkeu gai nibe chai sui ze namai hebaikeu hezie 6 rimai ge school leisiki ramme leine ze let dai de lei ze kacheu de lei. Zai Syria kedei ge sipaime gu school leisiki ge helui chimakme hênamkiangna sipaime ne hereitewbe limrobe drone tei lu ze bomb tokeu gai bei ze puakpatbe gene ziemmena 100 chai di de lei ze kacheu de lei. Nzenai hebaikeu hezie 5 bamai ge zai chige kakleube kakbuakbe patbe ze graduation gu ceremony ge Syria Defence Minister wang gai lu ze tatgap ma kakleube ze pat de lei ze sa lei. Zai chige kakleube kakbuakbe pat ze helui chimakme hênamkiangna sipaime ne hereitewbe limrobe drone tei lu ze bomb tokeu gai ze puakpat ze mina 100me chaibe ze publicme du zaine sipaime ramme du lei ze kacheu de lei. Zai chige kakleube kakbuakbe patbe ze Military Academy Central Province ge lei ze Home Syria Defence Ministryme ne sa lei. Zai Ukrainian kedei ge Russianme ne penui gu hereitewbe hereinei limbung tei lu ze Ukrainian kedei kelo ge airstrike tew ze bomb tokeu ze puakpatbe gene ziemmename hang 51me chai di de lei ze kacheu de lei. Mansapaume ne sa ze Russian sipaime ramme ne penui gu hereitewbe hereinei limbung tei lu ze chipau bam ge airstrike tewbe hige ze pe bam ge mâ tewbe ki cafe ge mina hang 60 riagumbe bam de lei ze kacheu de lei. Zai chige Ukrainian sipaime ramme je nggi ze Russian sipaime ramme ne penui gu hereinei limbung tei lu ze airstrike tewbe gene mina hang 51me chaibe ruage ze mina hang 1 za henapoine rehangme napoine peting kum 6 kau lei ze kacheu de lei. Zai chige Russian sipaime ramme ne penui gu hereinei limbung tei lu ze airstrike tewbe bam ze Ukrainian Roza kelo ge lei ze kacheu de lei. Zai Ukrainian kedei ge Russian sipaime ramme ne hereitew gut makbe suage ze chi Roza kelo ge ziemmename bambe riak ze 500 riagum kau lei ze kacheu de lei. Zai Ukrainian kedei ge Russian sipaime ramme ne hereitew gut rai ngi ge ze chipau Roza kelo ze Russian sipaime ramme ne sut lu ze penui suitew ze bam di de lei ze kacheu de lei. Kagene Ukrainian sipaime ramme ne Russian sipaime ramme ne chi Roza kelo ge sut lu ze penui suisuitew ze bambe ze tettibe tingkum kum 2022 hechitkeu ge penui ne recapture tew ze Russian sipaime ramme dagene chi Roza kelo ze Russian sipaime ramme je kum to lu ze sut dai ni lei ze kacheu de lei. Zai United States of America, USAme ne sa ze Ukrainianme hangge Russianme je hereitew ze nggi ra hang penui ne Iranianme dagene hereimero gimi chî pemi $1.1 million miriagum ze sut lube ze lang gai gu lei ze kacheu de lei. Zai US sipaime ramme ne Iranianme dagene hereimero gimi chî ze nzikum ne sut lei ze kacheu de lei. Zaine saseuwangbe ta ge du chuna Ukrainian kedei ge Russian sipaime ramme, Ukrainian sipaime ramme je hereitew ze kanggibe ge du Iranian kedeime ne teleupatbe hereitewbe limrobe pe zi Shahed drone kacheube ze du teitatew lei ze du seu de lei. Zai Maharashtra State Nanded District, Dean of Doctor Shankarrao Chavan Government Hospital reheuki ge ndanai tingkak 8 kak 48 lung gene kanramme henapoine lungkeu kachime mina hang 35me chai dibe lam ge chi reheuki ge besuitewme doctorme peireige henapoine lungbe bam ge tâtew ze kanggame hospital reheuki gu delivery departmentme peireige state gu Chief Minister Eknath Shinde ne keme ze investigation lu ra hangge lang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chipau luigum ze Maharashtra State Nanded District, Dean of Doctor Shankarrao Chavan Government Hospital ge besuitewme doctorme zaine delivery departmentme peireige investigation lu ra hangge du case kai gai ne lei ze du kacheu de lei. Zaine henai kum tingkum kum 2023 Asian Game kantabe ze kecham chambe Asian continent ge bam leine wang heru gai lu ze ntate ze bambe ge ze Indian men hockey teamme bau ne Japanme je final namai hebaikeu hezie 6 rimai ge ngau nta lu ze dui ni de lei ze kacheu de lei. Chipau luigum ze Indian men hockey teamme bau gold medal ngau de lei. Zaine Indian men cricket teamme bau benai Bangladeshme du semi final nta gu zaine Indian men benai women kabaddi teamme bau ze du Pakistanme nai Nepalme je semi final nta gu lei ze du kacheu de lei. Zaine chuna Chiname ne henai kum tingkum kum 2023 Asian Game kantabe ze kecham chambe China Guangzhou City ge chuna ntate ze bambe ge medal hetu hi dui wang dibe ze gold medal ge pelane 184 dui wang de lei. Zaine silver ge 103, bronze ge 59, pelane 346, zaine pakenabe Japanme ne gold ge 44, silver ge 55, zaine bronze ge 60, pelane 159 medal dui wang de lei Japanme ne. Zaine Koreame ne gold ge 36, silver ge 47, zaine bronze ge 83, pelane medal dui wang dibe ze 166. Zaine Indiame ne pa medaibe ge lamui, Indiame ne chuna medal hetu hi pelane tew ze gold ge dui wang dibe ze 21, silver ge 33, bronze ge 36, pelane Asian Game ge Indiame ne medal hetu hi dui wang dibe ze 90. Uzbekistanme ne pa mengeube ge, Uzbekistanme ne chuna gold medal ge hetu hi dui wang dibe ze pelane 19, bronze ge 26, zaine silver ge 18, pelane hetu hi medal dui wang dibe ze 63 lei ze kacheu de lei. Zai Sikkim State ge tat tibe sum mai ge tingrui peranchi ze rui ze hedui dang nambe pangpat ze dui lo peranchi ze lokeube gene ziemmename chai dime gu kechaipum chuna hang 19me gu pelane tew ze ngaudau de lei ze kacheu de lei. Kagene chuna riachang ze mina 103me hedui lo peranchi ze lokeube gene lo tat dibe tat kai dibe bam chî ma ze peulak ze lamui rei. Zai chipau ruge Indian Army sipaime mina hang 22me du lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Armyme zaine NDRF teamme bau ramme ne ziemmename je peube ta ze sau mak ze peu ndo ze la rei lei ze kacheu de lei. Zai hedui lo peranchibe ramme ze du chuna riachang ze sau mak ze lo peranchi kesang ze lamui rei lei ze sa lei. Aigene namai hebaikeu hezie 6, rimai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.